Ridho ilah wali syafaati rasulillah wa ala diniyati sholihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Summa ila hadratil musannif fi hadzal kitab al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza faslun. Utawi iki ikono fasal suci. Wasara itu sholati utawi pira-pira syarate salat. Qabla dukhuli ing dalem sadurunge manjing, sadurunge mlebu. Fiha ing dalem salat iku khamsatu asya'ah ana 5 pira-pira perkara. Ada 5 syarat ketika kita mau mengerjakan sholat. Kalau yang kemarin itu syarat yang mewajibkan sholat. Wong ki ndek kewajiban sholat nek memenuhi syarat yang kemarin itu. Wonten pinten sing wingi? Sing wingi lho, lagi wingi selali. Nek lali dibuka meneh nang kuwi. Ning channel Madang Geden tanpa isah-isahan. Itu jadi kalau memenuhi yang 3 kemarin itu orang itu baru berkewajiban mengerjakan sholat. Niki pun rampung terus sekarang kita menginjak ke syarat-syaratnya sholat. Syarat-syaratnya sholat itu di sini dikatakan khamsatul asya, ada 5 perkara. Jadi kalau syarat itu di luar ibadah, kalau rukun itu di dalam ibadah. Jadi sadurunge nglakoni suatu ibadah itu harus memenuhi syarat-syarat tersebut. Kalau kurang dari satu syarat itu maka suatu ibadah itu dikatakan tidak sah. Taharatul a'dha'i minal hadasi wa najsi. Suci sucine pira-pira anggota minal hadasi saking hadas wa najsi lan najis. Jadi anggota badan kita a'dha itu harus suci dari najis dan hadas. Dari hadas dan najis. Menurut ini. Hadas itu ada hadas besar dan hadas kecil. Nah, hadas kecil cukup dengan wudu. Kalau hadas besar dengan mandi. Itu hubungannya dengan bab toharoh yang kemarin. Itu sekali lagi itu menjadi syarat. Ya. Toharotul a'dha' minal hadas. Sucinya anggota dari hadas. Kita ingat-ingat kemarin ketika membahas tentang toharoh, syarat rukune wudu apa? Tasik kemutan toh. Ini ora kemutan ku buka channelnya Pak Yono. Itu haroh antum toh. Nah itu toharoh. Itu sebab kadang kita itu sering menyepelekan masalah toharoh baik hadas kecil ataupun hadas besar, terutama pada niat. Yang namanya niat adalah qasdus syai'i muqtarinan bi fi'lihi. Menyengaja sesuatu bersamaan dengan mengerjakannya. Jadi nek nyengaja wudu ya bersamaan dengan mengerjakan membasuh wajah. Ketika mau
mau mandi besar, ya bersamaan dengan mengguyur air ke dalam tubuh. Kesunatan iki si rambut sirah sik dibasuh. Lah ini pas membasuh itu kita niat nawaitul ghusla li raf'il hadas. Sirah sik, terus anggota badan bagian kanan yang depan, bagian kiri, terus anggota kanan yang depan terus belakang, anggota kiri depan terus belakang. Kuwi kesunatane. Ora usah jangen-angen kok angel, dilakoni lak gampang. Wis sok ribet engko sing separuh dak ditutupi sik nggih mboten, pokok dikira-kira mawon. Tapi kalau panduannya dalam kitab niku sing disunahke itu seperti itu. Jadi rambut sirah sik, terus mengke bagian kanan depan terus belakang, kiri depan terus belakang terus lagi kabeh. Lah nek cara terus langsung kabeh apa ya ora oleh ya oleh, tapi ora entuk ketambahan kesunahan ngoten lho. Wong adus nawaitul ghusl langsung karo amjur ngebyur ning kali apa ning Blumbang ya oleh. Lah kalau kita itu aduse ngebyur ya niate iki kan saka dhuwur. Lah nek aduse ning kali apa ning Blumbang ya niate ketika jegurke sikil itu. Ora kok kudu saka dhuwur nggih mboten, saka ngisor ya oleh. Niku keterangane teng kitab sing ageng ngoten. Ini jadi harus kita ingat kadang niku bolak-balik saya menekankan tentang pentingnya niat ketika kita itu mandi besar. Jangan sampai kita itu sing wis omah-omah, sing wis duwe bojo, sing wis biasa hubungan, sing mewajibkan mandi besar, kita itu sholat tapi isih duwe hadas gede karena aduse gede tidak sesuai dengan aturan. Kadang wong wis pokoke anggar mlebu kamar mandi jebur-jebur lak wis adus gede ya enggak. Yang membedakan mandi besar dan mandi tabarut, mandi mengalap kesegeran, niku nggih pada niatnya itu. Nek mung krana pengen awake seger ya enggak perlu niat. Tapi kalau ketika punya hadas besar ya kudu niat. Kok ketika kita itu membasuh hati kita itu enggak niat, itu ya belum dinamakan mandi besar. Awake dhewe isih duwe hadas. Dan ketika masih mempunyai hadas besar, di sini dikatakan bahwa suci dari hadas itu termasuk syarat sahnya melaksanakan atau menjalankan sholat. Jadi pintu masuknya itu pada niat. Nek niatnya durung kebuka, ya liyane kan ra iso mlebu. Taharatu a'dha'i minal hadasi wan najsi. Dan juga tubuh kita itu sudah benar-benar suci dari najis atau belum. Ya andekan kecipratan pas pipis atau kena najis dari binatang atau yang lainnya. Itu harus kita basuh, kita bersihkan dulu. Makanya kan kesunahnya ketika kita mau wudu, mau mandi besar itu kan dihilangi sih kalau memang masih ada najis pada tubuh kita. Engkau lagi menjalankan itu menghilangkan hadas kecil atau hadas besar. Sebab eman ketika kita menjalankan sholat tapi syaratnya kurang. Kalau secara syariat, secara hukum fikih, nek orang memenuhi syarat dan rukun itu tidak sah. Tapi hasil akhir tetap terserah kali Gusti Allah. Kan penilai juri pusat kan Gusti Allah. Tapi syariat memberi aturan seperti ini. Itu yang pertama, syarat yang pertama adalah sucinya anggota tubuh dari hadas, baik hadas besar ataupun hadas kecil, dan juga suci dari najis.
Sing bar BAB napa apa buang air kecil atau besar harus paham bener ana sing nyiprat apa ora ning tubuhe awake dhewe. Terus wasatrul aurati lan nutupi ngaurat. Bilibasen kelawan penganggo atau pakaian tohirin kang suci. Syarat berikutnya adalah menutup aurat dengan pakaian yang suci. Nah, kemarin juga sudah dibahas masalah ngaurate wong lanang ya kuwi baina surati warub bati. Sing jenenge baina ki antarane pudel ora katut, dengkul ya ora katut. Itu nek indah Syafi'iyah. Tapi ini pun dibahas, andai kan kok ngepres ngono ku dienggo gerak kan ya munggah meneh. Itu nek awake wis biasa sarungan ya wis sarungan. Tapi kok dalam situasi memang suatu keadaan itu kita mengharuskan kudu pakaian yang ngono kuwi, itu sebenarnya ya masih sudah dikatakan menutup. Iku nek wong lanang kuwi bana surati warubah. Itu secara syariat, tapi secara adab lawang jenenge awake dhewe iki mertamu karo ngene kanca. Kuwi pakaiane sing rapi. Mosok madhep karo Gusti Allah mung kathokan tok. Nggih mboten pantes. Makanya sing sempurna ketika kita sholat itu ya pakai baju yang sing rapi ngeten. Itu hubungannya dengan adab. Madhep pejabat pakaiane sing rapi setrika sampai laler preset kok. Arep madhep karo Gusti Allah kaosan oblong. Nek tulisan mah wonge teko. Itu hubungannya dengan adab, secara syariat sampun sah. Weh nutupi aurat nggih. Tapi secara adab. Wong madhep karo Gusti Allah kok sak karepe dhewe. Niku nek ngaurate wong lanang ngoten nek wong wedok nggih niku seluruh tubuh kecuali wajah dan telapak tangan. Jadi telapak tangan itu sampai batese telapak sampai ugel-ugel niki lho. Iki telapak nek wong wedok niku ngaten niki. Nah itu bahayanya wong wedok ngangge ruko kethokan nika. Niki kan kadang ketika ngeten niki kan kene ketok. Pemeneh ruko kethokan mbrune kaosan oblong. Wah, wis genah kene ketok. Dan juga masalah sini, sing sering ketok niku bawah dagu niki lho. Kadang iki rukuh wis didesain nutup dagu ini, tapi wong kadang risih dijuk kayak ngene, yaitu auratnya kebuka nek ngoten. Ketika Allahu Akbar ini itu sebenarnya harus kelihatan. Terus ketika sujud, nek sujud niku ajane nek telapak tangan ini nyentuh mukena itu enggak apa-apa, tapi kalau wajah kok menyentuh mukena itu enggak sah. Sebab mukena itu kan bersamaan dengan gerakan kita. Ya gerakane sing sholat ora kok kita wong lanang kok mukenaan. Maksudnya itu kan kadang ki malah nek sing rukuh kethokan niku mukenane dijokke ngono dienggo disujudi itu enggak sah. Begitu juga wong lanang nek salat kok kanggo surbane ora dideleh, disamper kaya ngene. Lah nanti ketika salat itu kok sorbannya itu membentang di depan terus dienggo sujud, itu juga enggak sah. Karena barangnya itu anggota ikut dengan gerakan ketika kita itu salat. Tapi nek genah kok sorbane iki dicok ora ditempleke kene memang untuk sajadah itu enggak apa-apa. Tapi kok dienggo dan nanti itu sebagian itu nemplek teng nggon sujud terus dienggo alas sujud, itu salatnya enggak sah. Ya karena itu bersamaan dengan gerakan kita ketika kita itu menjalankan sholat. Makanya yang paling aman nek wong wedok niku nggih. Kan jenengan garwane nggih wedok kabeh to. Itu sing aman niku ngangge rukuh terusan niku. Ya ora apa-apa rukuh kethokan tapi ribet. Kudu pakai baju lengan panjang, baju lengan pendek enten Allahu Akbar.
Engko ketika rukuk lho kene ketok. Wis pokok sing aman rukuk terusan. Nek bojone sing nggo rukuk kethokan, besok tekokke sing terusan. Apa sing kethokan dijait, disambung, mbuh dadine kaya apa. Berarti dikatakan sing jenenge uga pergelangan tangan itu apa kepek-epek itu ya apa iki itu tuh ya zahiran wa batinan kene ya ketok. Tapi ono sing ngendikaken nek kene iki ketutup ora apa-apa. Tapi andaikan kebuka ini itu bukan aurat ketika dalam tingkah sholat. Wong lanang ki tanggung jawab sebagai kepala keluarga. Aurate bil ibasin tahirin. Menutup aurat dengan pakaian yang suci. Kita juga harus jelas pakaian kita itu suci atau enggak. Niki pun dibahas masalah thaharah ini bagaimana ketika kita itu mencuci pakaian kita kan. Terutama sing sok ngangge mesin cuci itu kita harus paham ketika nyuci itu bercampur dengan pakaian yang kena najis atau enggak. Dalam arti ora kok ora oleh nganggo mesin cuci itu enggak, cuma kita itu harus paham karena sing duwe anak-anak cilik ngono ompol cemplung kate siji mubeng kuaduk najis. Ya nanti pada tabung pembilas ya bisa kan diputar yang pakai air bilas. Ketika dalam tabung pengering itu disentor banyu sik sampai. Tapi nek sing aman itu ya sebelum dimasukkan ke mesin cuci itu dibersihkan dulu najisnya. Lagi lebokke mesin cuci. Sebab harus ada air mengalir kalau untuk membersihkan najis itu. Jadi pakaian menutup aurat dengan pakaian yang suci. Ini menjadi syarat. Wal wuqufu lan manggon ngalamaken ing atase panggonan tahirin kang suci. Jadi menempati pada tempat yang suci juga. Jadi kita harus tahu gambarnya sak gelaran sajadah iki suci atau enggak. Ono teleke apa ora. Nah ketika ketiban telek cecak apa telek tekek ngoten kalau teleke iki garing langsung dikipatke enggak apa-apa. Tapi nek tekeke mencret ya repot dikipatke ora iso. Itu najis. Walaupun tubuh kita, pakaian kita itu suci, tapi kok tempatnya itu najis, itu juga tidak memenuhi syarat sahnya sholat. Jadi wal wuqufu ala makanin tahirin, pada tempat yang suci. Wal ngilmu lan roh bidukhulil wakti kelawan manjinge wektu sholat. Ini juga perlu ditekankan. Terutama ketika kita itu sholat tangi turu. Kok kita itu sholat kok mendengar azan, krungu azan terus sholat itu enggak ada masalah. Wis genah kita mengetahui dukhulil wakti. Dengan dikumandangkannya azan. Dan azan ini ya wis genah, wis manjing waktune. Jadi azan itu kan sebagai tanda masuknya waktuku ya pas apa durung waktune. Maka dikatakan bil istihad dengan jalan teman-teman ini kudu ada usaha. Kayak iki azannya iki wis pas waktune apa durung. Nek sing masang NU online ya Habib Syekh wis salat wis adzan apa durung kan. Dan ini kalau ngomong ketika kita itu bangun tidur kita enggak boleh kok langsung menjalankan sholat. Kita harus istihad kudu ndelok jam, kudu ndelok jadwal utawa takon neng wong sing ora turu. Nek wong turu aja ditakoni. Dalam arti ngeten lho, ketika kita walaupun kita itu mungkin turune niku sangka bar zuhur sampai jam 4 ngoten. Kok kita itu langsung sholat
tanpa mengetahui dulu, tanpa ada istihad untuk mengetahui waktu sholat, niku juga sholatnya enggak sah, walaupun waktunya itu wis bener. Paham betul? Jadi tangine kuwi sangka turu bar zuhur, tangine jam 4. Itu kan wis genah pun manjing asar. Gitu. Tapi kita enggak boleh kok langsung sholat. Kita harus lihat jam paling enggak itu. Dan kita tahu nek jam 4 kuwi wis genah manjing wektu sholat asar. Kudu ngerteni sik waktu manjinge sholat. Jadi nggak boleh kok langsung mengerjakan tanpa ada usaha untuk mengetahui masuknya waktu. Walaupun itu ngepasi dengan waktunya. Nek ora ndelok jam yo takon, mbah takon bojone, takon anake. Wis ngasar urung. Lagi nglakoni ayo wudu sik ora kok lakon. Ya maksude ngoten niku ngono lho. Ora kok yo tangi langsung. Maksudnya itu ketika ya tangi itu ya tetap nganggo wudu tapi harus tahu dulu manjing wis manjing. Itu ada usaha, ada istihad gitu. Ora mung moro langsung sholat itu. Walaupun ngepasi tetap ora sah. Deleng HP apa takon wong sing kiwa tengene. Itu yang dimaksud wa ilmu bidukhul waktu itu seperti itu. Jadi jangan sampai kita kok wis ora ndeleng apa-apa langsung menjustis iki wis manjing asar. Tetap harus ada istihad, ada usaha untuk mengetahui bahwa memang waktu itu sudah masuk waktu sholat yang kita kehendaki. Terus syarat berikutnya yaitu wastiqbalul kiblati dan menghadap kiblat. Kiblat awak dhewe nggih niku Ka'bah. Kita jangan terpaku pada madhep ngulon. Tapi kita yang jadi paku, yang jadi patokan, jadikan pedoman itu madhep kiblat. Paham mboten bedane madhep ngulon karo madhep kiblat? Jadi gini, nek ning daerah dhewe wis genah awake dhewe ora bingung. Nek kiblat madhep kulon, kulon ki arah kono. Tapi kita berkunjung ke tempat teman atau saudara atau kota yang lain. Itu kita kok jangan terus yakin, wah nek kulon ki kono terus sholat. Begitu Allahu Akbar entuk rong rakaat di begitu wis salam diomongi karo dulure apa sing di omah. Kowe mau sholat madhep ngetan. Karena berkeyakinan ketika niku wong jenenge wong bingung iku ngetan, wetan ki rumangsane kulon padahal madhepe ngetan. Makanya jangan malu untuk bertanya, kiblate iki arahe ngendi? Kalau memang kita itu bingung. Wong jenenge bingung iku ora iso direka kok. Ya walaupun wis diomongi kiblat iki kulon ki arah kono, tapi ketika kita pertama datang di daerah itu berkeyakinan bahwa sana itu kidul. Kayaknya tetap kono ki kidul keyakinan kita walaupun kenyataan iki kulon gitu. Makanya itu yang jadikan pedoman itu adalah madhep kiblat, bukan madhep ngulonnya itu. Iku mau dadine madhep ngulon iki niku wae. Wis apa entuk rakaat bae malah ngungkuri kiblat. Utawa malah madhep ngidul. Engko dirurui karo tuan rumahe. Kiblatmu iki ngendi kok madhep ngidul padahal awake dhewe ning sebelah wetane Ka'bah. Gini ku ketika nek awake dhewe iki masih teng daerah awake dhewe kita itu wis genah paham kiblat iki madhep kulon, arah kulon ki kono. Tapi ketika di daerah lain kita kan kadang itu kebingung. Ya jangankan luar kota riko, wong kadang ketika kula niku riyen biasa ngeterke catering teng Babarsari terus teng setoran Babarsari iki yo
bingung arah kok lho kok srengenge ngene wis mulai tenggelam kok malah ning arah wetan. Ya karena ketika sedang berkelok-kelok itu kan terus arah ki sok mata angin kan terus sok rancu, sok ora genah. Makanya ketika kita itu sholat di tempat bukan tempat kita, itu jangan malu untuk bertanya arah kiblat. Karena madhep kiblat itu menjadi syarat sahnya kita mengerjakan sholat. Wa yajuzu tarkul kiblati fi halataini. Dan boleh wa yajuzu lan menang apa tarkul kiblati ninggalake kiblat fi halataini ing dalem tingkah loro fi siddatil khaufi suwiji ing dalem bangete wedi wa fi nafilati lan ing dalem salat sunah fi safari ing dalem lelungan ngalaroh khilati ing ngatasé tumpakan ing ngatasé rohilah tunggan nek dhisik ora ana bis ya sik rohilah. Jadi menghadap kiblat itu menjadi syarat kecuali pada dua tingkah. Yang pertama yaitu fisidatil khaufi. Pertama itu pas prakteknya sholat ngadepi musuh. Dan nek zaman dhisik wong ngadepi musuh perang wis mikir sholat. Awake dhewe ora perang kadang sok lali sholat ya. Wis kepikiran. Oh, tapi ketika sidatil khauf itu enggak harus menghadap kiblat. Atau juga ketika dalam sholat sunat dalam perjalanan. Itu enggak harus menghadap kiblat. Ya sesuai dengan arah kendaraan itu. Ora kok kendaraane ngetan awake munyer ngulon ya enggak usah. Dan juga ketika praktek sholatnya dalam rahilah itu ya ora kok kudu sujud. Yes, jadi ketika gerakan sujud antara rukuk dan sujud ya nek rukuk ki ndungkruke rada apa ora begitu mendalam, engko nek sujud itu rukuke ya pokoke kudu dibedakake antara rukuk karo sujud itu lebih ke bawah sujud. Niku nek apa salat sunah dalam perjalanan. Dan juga tadi yang masalah napa suci pakaian itu menjadi syarat itu tapi ketika memang suasana itu apa keadaan itu mengharuskan pakaian yang duwene ming kuwi ya itu salat li hurmatil waktu ya sah. Enggak apa-apa, harus dijalankan. Jangan menjadi alasan ketika pakaianku ki reget, pakaianku ki najis dan waktu wis mepet. Untuk berganti ke pakaian yang suci itu enggak memungkinkan. Ya pakai pakaian yang kena najis enggak apa-apa, tapi nanti setelah memungkinkan itu ada i'adah baleni salat dengan pakaian yang suci. Tapi kudu tetep nglakoni nggo ngurmati wektu. Jangan sampai kita meninggalkan salat karena alasannya pakaianku kena najis. Ya tetep dilakoni tapi engko i'adah baleni. Niku syarat-syarat nglampahi salat. Zaman dhisik kula mbayangke wong ngatasé perang musuh. Wis perang musuh, ya musuh mungsuh kan jenenge perang. Zaman dhisik musuh wong kafir. Ijik mikirke salat. Wis pokok sak madhep-madhepe. Ya ora kok gampane kiblate kulon engko musuhe iki terus awake dhewe nginggati krana ngaboti kiblat engko terus nginggati ngungkuri musuh kan kebacok awake dhewe. Ini gambaran zaman dulu. Betapa dhisik niku betapa pentingnya, betapa tenanane para sahabat itu memegang waktu salat. Wis dalam keadaan apapun sing jenenge salat tetep kudu dilakoni. Masalah ketampa apa ora wis wallahu a'lam. Jangan sampai terus enek omongin apa nika STMJ. Salat terus maksiat jalan. Engko njuk olah aku cek maksiat tak rasa salat ya jangan.
Wong dengan kita itu menjalankan sholat itu saja kita itu sudah meninggalkan suatu kemaksiatan. Ojo sampai kok terus dianggapan wong aku ki sholat tapi cek nglakoni kemaksiatan wis percuma sholat. Jangan seperti itu. Wae sholat tetap sholat. Iku syai'un akhor, sesuatu yang lain masalah kemaksiatan. Nanti itu hitungannya beda ngoten lho maksudnya. Wae sholat ya tetep sholat. Wae madang ya madang. Wong intine niku kan awake dhewe wis pokok nggih niku digawe biasa, digawe santai. Maksudnya iki ya wae madang, wae mbut gawe, wae sholat ya sholat. Kita tuh jangan terlalu kemusuk ngono lah. Terus engko ora doyan apa-apa, ora pengen apa mung ibadah wae. Engko dadi khawarit niku malah. Pengen beda karo wong liya, pengen Wah intinya kita itu mengakui bahwa kita itu kawulane Gusti Allah dan Gusti Allah memang pangeranku niku pun beres urip niku. Cuma kadang kita itu kan merasa gini ku sing jenenge musyrik itu kan enggak kok harus apa menyembah pohon, menyembah berhala, menyembah patung kan. Menduakan Allah itu kan gini ketika kita makan, kalau kita punya keyakinan bahwa sing marai marek, sing marai wareg kuwi mau sego sing awake dhewe pangan. Itu juga menjadi perbuatan yang itu menduakan Allah. Wong malaikat ora mangane ya urip kok. Wong kadang wong mangan ya bolak-balik embuh ora wareg-wareg. Ora lemu. Sing mangane jarang malah lemu wae. Niki ora kok njuk kula ngomong wah berarti aku ki mangane nek mangan tetep akeh nek mangan kula. Maksudnya itu loh. Jadi kadang kita itu jangan pokoknya intine iki ya itu kita itu hidup itu nggih wis wae mbut gawe ya mbut gawe, wae salat ya salat. Pokoke kita tetap harus berkeyakinan bahwa Gusti Allah pangeran kita itu Gusti Allah dan kita sebagai hamba. Kita jangan sampai menyekutukan. Sing jenenge nyekutukan iki ya enggak kok harus kelomong enggak kok harus nyembah nyembah patung atau yang lainnya itu enggak dalam keseharian kita itu kadang kita itu melakukan suatu kesyirikan. Paslon. Niki syarat-syarat saya sholat sampun telas kita menginjak ke fasal berikutnya. Ngonek lali buka YouTube. Kurang kita gunakan perkembangan teknologi. Wa arkanus sholati faslun hadza faslun utawi iki ikono fasal suwiji. Wa arkanus sholati utawi pira-pira rukune sholat. Iku samaniata asaro ana 18 apane rukune. Jadi rukun-rukun sholat itu ada 18. Mungguwe miturut pengarange kitab takrib. Engko aja kaget nek kitab liyane ora apa ora 18 tapi ngindak kitab ini nek 18 sebab di dalam sholat itu ada rukun ada sunnah itu ada sunnah abad ada sunnah hayat dan sing jenenge sunnah ya tetep sunnah sing jenenge rukun ya tetep rukun. Kalau dulu ketika kita ngaji kitab Sholam Taufik itu kan mensunahkan perkara sing wajib atau mewajibkan perkara sing sunah itu kan termasuk maksiat. Hati-hati. Jadi gerakan kita dalam sholat baik itu secara ucapan ataupun gerakan akwal ataupun af'al sing dadi rukun niku wonten 18.
An-niyatu suwiji niat. Wal qiyamu ma'al qudrati lan jumeneng ing dalem sartane kuwasa atau berdiri bagi yang mampu. Rukun yang pertama adalah niat. Takrif atau pelanggarane niat niku padha ning dhewe niku qasdu syai'i muqtarinan bifi. Allahu Akbar. Ketika lesan kita, lambene dhewe, mulut kita itu mengucapkan Allahu Akbar, atine kuwi ngucapke niat. Jadi ketika lambe A kuwi atine muni U. U dari usolli. Usolli salat sapa ingsun. Shola yusolli ya mudhara'a diganti hamzah mudhara'. Usolli salat sapa ingsun. Lah niat di dalam sholat itu juga ada rukun, ada sunnahnya juga di dalam niat. Nek sholat iki sholat wajib itu ada sing pertama qasdu. Terus takyin. Terus sifat kefarduan li fardiyah. Jadi qasdu itu dengan mengucap usolli. Kefarduan dengan mengucap fardhol. Terus takyin itu menertentukan sing arep awake dilakoni iki salat apa ditakyin ditertentokne zuhur utawa ngasar. Usolli fardhod dhuhri. Niku minimal dalam sholat itu 3 rukun itu harus terucap dalam hati. Usolli fardhu dzukri arba'a rakaati mustaqbilal qiblati adaan makmumam yang lain itu. Nek kurang mantep yo makmumane diucap. Tapi masalah yang lain arba'a rakaati niku. Kalau memang kadang kan saking dawane niat itu ketika kita takbiratul ora dadi ming a. Munggah ora dadi. Nah, itu minimal itu usolli fardhu dhuhri. Kalau bisa memasukkan dalam lafaz Allahu Akbarnya takbiratul ihram yo sunahnya dimasukkan, diucapkan dalam hati enggak apa-apa. Usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan. Wonten wis genah suatu ya tangan. Usolli fardhu dhuhri lillahi ta'ala ya apa nek apa ora. Sebab ya itu rukunnya itu. Terus nanti kalau sholatnya itu sholat sunat itu qasdu dan takyin. Menyengaja dan menentukan sing nentokke sing dilakoni iki sholat sunah apa. Usolli sunatan qobliyata dhuhri, usolli sunatan atau usolli qobliyata dhuhri sunatan lillahi ta'ala. Intinya itu kita itu ben bisa memasukkan niat dalam hati ketika kita mengucapkan takbir Allahu Akbar di dalam takbiratul ihram. Allahu Akbar. Bare aja didawake, engko maknane beda. Enggak boleh Allahu Akbar, beda makna. Ora uli. Ora kaya gue. Dindawake nggih sing lame apa cara Allah. Itu memasukkan niat. Jadi niat niku ketika awake dhewe ngucap Allahu Akbar takbiratul ihram ati iki niat. Mboten teng lambe. Nek sing teng lambe sing awal itu sunah. Iki mung dienggo nuntun ben iso mlebu ning ati.
Ya ibarat awake dhewe nuntun sapi apa ono wedhus nek ora dilebokke kandhang kan dituntun ora mlebu kan. Begitu juga niat, nek ora dilebokke ati ya mung dituntun ora mlebu niat. Itu kalau sholatnya itu sholat sunnah, itu qasdu dan ta'yin. Terus kalau sholat sunat mutlak, itu qasdu tok. Usholli ngoten pun sah. Sholat sunat mutlak itu wingi kan pun disebutke macam-macam sholat sunat nggih. Sholat sunat napa wingi? Idaini, terus kusufaini, sholat istisqa, terus sholat sing melu sholat fardu, sholat sunat sing melu atau yang itu yaitu sholat sunat rawatib. Itu ada takyinnya sing dilakoni iki sholat sunat apa? Sholat sunat duha, sholat sunat hajat, qiyamul lail, sholat tahajud. Nah, yang di luar itu kita itu masih boleh menjalankan sholat itu sholat sunat mutlak. Wis pokok sholat sunat. Wis sholli. Makanya nek wong NU itu kan kadang niku yo rameng secara syariat barang. Maksudnya ngeten lho. Ya memang kalau kita mencari menelaah pada kitab-kitab fikih niku macam-macam sholat sunat nggih kados sing pun ditutur wingi niku. Itu sholat sunat Rebo Wekasan ora mlebu. Terus sholat sunat sesuk tanggal 10 Muharram wonten ta kesunatane? Wonten mboten? Nglakoni 4 rakaat pada malam 10 Muharram. Awabin itu antara maghrib dan isya. Nah, itu biasanya sing ngoten niku sing menganjurke para ulama, para kiai sing sampun napa atine iki dibuka sing bisa mukasab. Sing kados Rebo Wekasan itu kan bulan apa? Bulan Safar. Niku kan dipun ngendikaken bahwa catatane ngamale awake dhewe iki diunggahke. Diganti lembaran baru. Niku mboten wonten tuntunane kalau secara fikih. Tapi ulama-ulama khos, ulama sing pun kebuka atine niku lewat mata batinnya itu pirsa bahwa di malam itu ki malaikat itu betapa sibuknya mengangkat catatane amale awake. Maka ketika itu terus awake dhewe iki kok nyenyuwun kanthi salat sunah. Ben dikeki apa-apa sing nyenyuwune kan sing apik. Makanya diperdebatkan dalile ora ono ya genah ora ono pancen. Tapi itu kan gini kemungkinan tibane teng salat sunat mutlak. Sing repot kan ming debat tapi ora nglakoni. Jadi rukunnya sholat itu ada 18. Yang pertama yaitu niat wal qiyamu ma'al qudri dan berdiri bagi yang mampu. Itu pada pelaksanaan sholat fardu. Nek sholat sunat walaupun orang itu mampu untuk berdiri tapi duduk itu juga boleh. Niku nek sholat sunat. Tapi ganjarane separuh karo wong sing. Tapi kalau orang pada sholat fardu kok mampu berdiri kok tidak berdiri, sholatnya ora sah. Karena itu menjadi rukun. Nek ora mampu loh, nek mampu loh, nek ora mampu ya sak mampu. Kan sampai mentok-mentoknya sak mampu nih kan sampai nganggo sampai turun miring, pokok sampai turun sak mampu nih. Bahkan gerakannya tinggu kedeping motor. Engko lagu nek ra mampu kabeh lagi disolati kan. Ma'al qudrati wa takbiratul ikhrami. Kan maca takbiratul ihram. Ya ini nek napa nek digawe cara digawe model ngeyel yo
antara niat ngadeg karo takbiratul ihram kuwi sing dhisik dhewe sing endi? Ngadeg. Tapi wis ngono iku aja jangan dipersu digawe gampang ngono. Wis pancen urutane ngaten iki. Tetep wae ning ndi-ndi iki sing jenenge ibadah itu mesti yang pertama adalah niat. Ngadeg apane? Tamyiz. Niat wal qiyamu ma'al qudrati takbiratul ihram niku Allahu akbar niku teng apa atine takbiratul ihram atine ngucapke melafalkan niat. Wa qiraatil Fatihati lan maca Fatihah. Itu doa iftitah itu bukan termasuk rukun. Kabirau niku mboten dados rukun. Tibone sunah. Ini kadang ora paham, wong kok sholat cepet banget. Selain wis hafal yo kadang iki pemahamane doa iftitah yo dadekke rukun. Padahal itu bukan rukun. Sing sholat cepet ora maca doa jenenge sunah kan boleh saja. Wong lesan orang per orang itu kan juga beda. Ono sing iso ngomong cepet, ono nek sing ngomong cepet sosolen. Kados kula kan lesane ketika ngomong kecepatan kan ora jelas. Kaya ilati kaya ketekuk-tekuk ngoten. Ya wong dhewe-dhewe makanya dalam kecepatan sholat kan juga dhewe-dhewe. Wa bismillahirrahmanirrahim ayatun minha. Dan bismillahirrahmanirrahim itu juga termasuk ayate surah Fatihah. Dan juga yang harus kita ketahui bahwa dalam Fatihah itu ada berapa tasdid? Pinten? 14. 100. Maksudnya ngeten loh. Kita juga harus memahami, mengerti dalam Fatihah itu ada tasdid. Nek sing jenenge tasdid ya kudu diwaca tasdid. Kan tasdid itu hurufnya kan double. Aja dikorupsi sing diwaca siji. Kaya iyyaka ming diwaca iyyaka. Lah kan ya ora ditasdid. Wa ruku'u lan rukuk selanjutnya yaitu rukun selanjutnya yaitu rukuk. Wa tumakninatu lan tumakninah fihi ing dalem rukuk. Lah ini kalau rukuk, gerakan rukuk itu menjadi rukun tapi bacaan di dalam rukuk itu bukan rukun. Sing dadi rukun ya kuwi tumakninae diam sebentar sekira cukup membaca subhanallah. Jadi cara rukuk ki meneng wae ya ora apa-apa. Tapi ya bangetan. Maksudnya iki ya ora apa-apa, wong itu kan bacaannya itu kan bukan rukun. Lah nek ora rukuk kuwi salate ora sah. Tapi rukuk kok ora maca bacaan rukuk, bacaane pripun? Wis maklum kabeh lah. Itu ora maca itu tetap sah, tapi kok ora rukuk ora sah. Karena yaitu gerakan rukuk itu menjadi rukun, bacaan di dalam rukuk itu bukan rukun. Tapi sing dadi rukun dah tumakninah atau diam sebentar di dalam rukuk. Makanya aja kaget enek wong salat jendrit. Wa tumakninatu fihi wa rafa'u lan tangi. Wal iktidal lan iktidal.
Sengking rukuk terus tangi. Berdiri maksudnya. Terus iktidal. Bacaannya pripun? Sami. Rabbana lakal hamdu. Wa tumakninatu fihi, ora apa wong durukun kok. Jadi iktidal terus tumakninah di dalam iktidal. Nah ini yang jadi masalah kadang niku ketika kita iktidal niku tangan itu ojo kaya wong baris. Nyun sewu. Ngeten lho. Jadi pun ngeten terus ngaten niku sami Allah liman hamidah tangan ki nek ora mandhek kene deleh ngarep. Ampun sami Allah liman hamidah sing ngene. Itu ki ketika ampun ngeten terus mandhap niku nek ora mandheke mburi mandheke ngarep. Plek sami Allah liman hamidah, plek sami Allah liman hamidah ngeten. Ampun ngeten terus. Nambah gerakan. Niku tasik sering ngoten niku. Nggih to Pak Imam? Nggih. Wa tumaninatu. Ya sebab kan ya jenenge sopir iki kan ya paham apa penumpang iki haliae kaya ngopo kan ya Pak. Wadilengke iki wis tuwa, radilne kok ora bener-bener kadang kan seperti itu. Ya kadang wong iku sok angele kadang wis jumur ngono. Stagnan, enggak mau menerima perubahan. Jadi apa yang mereka yang dia peroleh ketika masa kecil itu sing cekeli kuwi wae. Dadi nek ora iki salah. Padahal sing jenenge wong golek ngilmu kuwi iki tanpa ada batas waktu. Minal mahdi ilal lahdi. Tetep wae iki ngene iki kula golek ngilmu. Wong kadang ya ana sing lali wong jenenge wong kan memorinya terbatas. Engko nek kebak ana sing dhisik ilang. Enek barang anyar memori yang lama itu hilang. Kadang ya ana sing ngendap. Wa tidal wa maknatu fihi. Wa sujudu rukun selanjutnya yaitu sujud. Wa tumakninatu fihi lan tumakninah ing dalam sujud. Rukun selanjutnya yaitu sujud, terus tumakninah di dalam sujud. Bacaan di dalam sujud itu bukan merupakan rukun. Bacaane. Lah nek sing jenenge rukun apa rukun-rukun sing pendek, gerakan sing pendek ya aja disuwek-suwekke. Maksudnya iki kok ya memang sujud kan dingendikaken kenangan terindah itu ketika kita itu sujud tapi aja suwi-suwi ngono. Wis nek pancen kesenatan iki maca ping 3 ya wis kuwi. Atau kalau ada tambahan ya yang masih sesuai dengan apa hadis atau dasar intune. Aja sampai ngalahke wektune sujud ngalahke bacaan Fatihah gampang. Wal julusu baina sajdataini wal julusu lan lungguh baina sajdataini ing dalem antarane sujud loro dan duduk di antara dua sujud. Wa tumakninatu fihi dan lan tumakninah fihi ing dalem julus. Nah, ini juga begitu. Duduk di antara dua sujud itu adalah rukun, tapi bacaan dalam duduk di antara dua sujud itu sunnah. Sing dadi rukun ngene iku tumakninah. Sebenarnya kan tumakninah itu sebagai jeda kan. Ben ora bet. Enek meneng dilu engko ganti gerakan atau ganti rukun yang lain.
kadung rano tumakninah kan repot. Walaupun wonten sing mengatakan bahwa tumakninah itu bukan menjadi rukun, tapi kita Syafi'iyah tumakninah kuwi dadi ya cara cepet iki ya cepet-cepet banget. Tapi ya ini ku dewe-dewe saya berapa itu. Saya nggak berani menyalahkan nek sing cepet. Tapi kalau saya pribadi itu ilat kula niku ora iso kon cepet. Sebab nggih wonten sing ketoke nek krungu tapi ya itu tadi memang lidah orang per orang itu kan nggak sama. Ya kalau memang ya kados ceritane Mbah Yahya Karwani jare ngendikane nek napa nek ndres Quran iku sangka maghrib sampai ngisake katam 20 juz. Ora sambalin awake dhewe ngomong sak juz angel. Ini kan wonten sing ngendikake critane ngoten niku Mbah Yahya Karwani Kudus niku nek ndres Quran niku sangka maghrib tekan ngisak niku 30 juz katam. Kudu kelas awake dhewe. Kelas awake dhewe iki sak juz saminggu katam ngono alhamdulillah. Iya, wa tamana fihi wa sujudu wa. Atau fihi. Wal julusul akhiri. Wal julusul akhiri. Wal julusul lan lungguh al akhiri kang akhir. Wa tasyahud lan maca tasyahud fihi ing dalem julus akhir. Wassalatu lan maca sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fihi ing dalem tasyahud wa taslimatu lan salam al ula kang awal wa niatul niat al khuru wa niatul khuruj lan niat metu minas sholati saking salat lan iki wal julusu akhir lan julus akhir wa tasahudu fihi wassalatu ala nabi. Jadi nek sing wau-wau niku bacaane sunah, tapi kalau dalam julus akhir gerakannya itu rukun, bacaan di dalamnya juga menjadi rukun. Tasahud niku pripun? Membaca sholawat pada Nabi fihi terus uluk salam. Nah niki uluk salam yang perlu kita perhatikan. Sing jenenge uluk salam iki dodo iki isih kudu isih madhep kiblat. Dadi sing noleh salam kanan itu wajah tok. Ojo sampe noleh kuwi sak dodo. Saking semangat ya assalamualaikum warahmatullah. Eman keri-keri malah batal sholatnya. Jadi ini dada ini masih madhep kiblat. Noleh kanan nggih wajah tok. Noleh kiri nggih wajah. Ora usah ngene. Nah ini nek ngene itu kan ini juga ikut noleh dada kita. Padahal dada itu kudu tetap posisinya madhep. Terus niku masalah julus masalah akhir wa tasawuti fi wa sholatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fihi wa taslimatul ula. Itu salam. Kalau salam yang pertama sing noleh arah tengen itu menjadi rukun. Dan ini yang perlu perhatian juga ketika kita itu nopo salah posisi dalam duduk antara tawaruk dan duduk nopo iftirat. Nek tawaruk niku sing tahiyat awal nopo akhir. Jadi ketika masa aku nerang mundur aku tak terangke. Jadi ketika kita itu salah dalam posisi ya. Iki sing roh ngene wae apa. Jadi ketika wis tahiyat akhir
kita itu posisinya masih pakai posisi tahiyat awal, niki nek bener iki jangan sampai ini itu maju ngeten. Niki salatnya batal. Lah ini gini itu posisi apa wajah. Wajah ini enggak boleh lebih maju dari dengkul nih. Jadi ketika ngeten kok pengen ngeten nggih kari dingeten kemawon kan saged. Atau gini kok terus ini melangkah apa niki nemplekke teng kiwa tengen iki mboten napa-napa. Pokok ini itu enggak boleh maju ngeten. Ben beda ngaji karo durung. Jadi ketika salah posisi, karena ini pun kan posisi duduk ini kan juga sunnah kan. Jadi sebenarnya kan antara tahiyat awal sama akhir itu posisinya sama itu kan nggak apa-apa. Karena itu sunnah. Tapi nek pengen ngubah itu jangan sampai napa wajah ini lebih depan dari lutut niki. Ojo sampai bener ki ngaten niki. Ya nek iso ya ngene utawa ngene. Utawa pepete kadung asam urate kumat ya rada diangkat. Tapi ini tuh jangan sampai ke depan sini ngoten lho. Niku ngoten niku masalah. Wong andekan enggak dirubah posisinya dari tahiyat awal ke akhir itu juga sholatnya tetap sah. Karena kan posisi antara tawaruk dan iftirosh itu kan sunnah. Nanti pada bab surah kan diterangkan juga. Wa taslimatul ula wa niyatul khuruji nek wis salam terus niat metu. Minan sholati wa tartibul lan urut-urut lan ngruntutake wa tartibul arkan lan ngruntutake pira-pira rukun. Ngalama ing atase barang zakarnahu kang wis nutur sapa ingsun ing ma. Ini tertib pada rukun yang sudah ditutur atau disebutkan musoneh pengarang kita. Sing jenenge tertib yaitu mendahulukan yang dahulu dan mengakhirkan yang akhir. Pokok sesuai nomor urut ya ampun dinjah-injah. Pun wasunanuhu benjing.